Tuni kha unaupa Arsanga in a pension kipahna, hiai mun a Imphal Central Church of Christ a bekhawmte an hon nekpih dek ahi chia. Ankuang kikhopna neih dek lai tak ahi. Tuni kha a kipahhuai mahmah, hiai a bekhawmte i kim vek ua maw. I omdan dan uh i kim vek ua, Pa Mung chih lou maw. I kim vek ua, kipahhuai ka sa a. Nidang in chu, ama khawng in chu nong kipahpihna uh te, pension nong kipahpihna uh ahi a. Tuni pen kha kou kon kipahna, kon sawlna uh chi mai ni maw. Kipah thugenna dan a, hiai a bekhawmte tamlou chi himahleh, i ankuang a lim leh a limlouh thu tuam hitaleh, ne khawm himhim di chi'n kon gel ua, i tel khawm thei siausiau ua, kipahhuai ka sa. Huai banah, Malsawm toh Chingjoy bang leh hong tel thei ua, lamet lou pi in a. Hon subuching mahmah ua, kipahhuai a, den chiang in a, an lim a lim in i di ua, Luni kha an tui lam a mohpuak ahi a, an tui lim a lim Luni in hon huan, i rawn va kha a u Vung in, ahihleh Papi Late'n aksa huan, nupite, pitekte'n buh huan, huchi dan in ka na kihawm ua. Ka man hun uleh a pawt khete man hun kituak chet chih di hia. Tuni in a, hon kipahpih thei di, i saptuamte bang ka neih uh hi kipahhuai ka sa a. Den chiang in a, ankuang kikhopna maw, ankuang latna chi mai ni. Huai kha, Pa Muan amah kha, a taltak pen in a, a hon nei dia. Tuna, ken hiai teng kon gen dia. A pan a leh gen nop nei din ka gingta, amah hun kon pe dia. Huchiin a naupang bang, a neu bang om hi chia, gil khong hong kial ta di leh kin a, ama gen zoh chiang in a, Pa Muan in a thumna hon nei dia, huchiin a. I hun uh zang leh, tuna a pan hun la leh maw. Hun hoihtak Pathian in hon pia, zing lam biakna bang hoihtak a daltu omlou a nei khin in a leh, tuni in a Siamsin Pawlpi vai a General Headquarters Standing Committee in ma pek a a gen, kum lui pek a Siamsin Pawlpi Vision and Mission Statement, Vision Statement bawl a, maban kum 10, 20, 30, 40, 50 tan dong a zuih theih dia gelh thoihna om thei leh chih kha Standing Committee in a nikum, kum bul lam leh hi zaw mai in ka thei, in thupukna kila. Huai a mohpuakna la ding in a, Thangzamuan Hauzel, heutupa Thangzamuan, Reserve Bank of India a retire ta. Amah kha a kisep a. Amah toh bang mimal tak in a neu lai a pat a Mimbung a pawl thum zir khawm ka hi ua. Leh omna tuamtuam a om in a sawtpi kithuah khalou in a ki om tou a. Amau hiai Lamka lam hong tung pah uh ahihmanin, chin sepna lianpi om nei a, amah kha mohpuakna kipia in, heutu bangzah hiam, tuni a paikhawm in a YPA nai manai a, dak YPA hall a, program a kinei a, an nekna bang leng a bawl ua kon taisan ua. A zou nai kei ua kong pai un a, leh a lopi chu kizou man a. Huai kon gen pen, den a va mang vengveng kei chiang a, koi a hoih di aw, a chi bang om kha thei hihmanin a, chia ka hohna uh kon gen ka hi. Dak 4 a chung pai di chih kha, ka gensa uh ahi a. Pau leng a chial kha ua, Siamsin Pawlpi Joint Headquarters a ex-president ahihna zar a chial uh hi din ka gingta a. Amah toh chial a om ei chia, chi'n a, ka va kiton ua. Hun va nei in a, heutupa Vumlunmang te, heutupa MLA hi lel lai, Pu Ungzagin Loi, mi piching bangzah hiam tam lua bel hilou, va kithuah in a, chi'n, Siamsin Pawlpi vai a vision leh mission di khong va kikum. Delhi a hoh khin a, Bengaluru a hoh khin a, Kolkata a hoh khin a, Shillong a hoh khin a, tun Aizawl a hoh din a sam lai chi'n ka theih din a gen. Huai chia Lamka, huai chiang a kha, a hohna teng a huai thu kigen a point by point a la, huai bawl di chih dan ahi. Laizilna lam, education lam kifocus deuh in a houlimna bang a kinei. Huai kha, vek khotang i chi mai hiam a, maban laisim laite adia phatuam bang kisem thei a chih dan ahi. Leh huai lam uh chi hileh, sepna lam toh kisai in, hiai a U Muana hong tel thei a kipahhuai a, amah hi kei sang a kum a leng senior zaw, beng a leng kum nih a kum thum hia. Na bangchi kum a leng lut? 82. 82 leh chu, two, three, four. Kum nih mah. Kei sang in a beng a kum nih a advance in a ana lut ahi a. Taksa kum a leh kei sa upa zaw hi a, a retire leng kei sa retire baih zaw, pension baih zaw ahi a. Tun kei tutung February ni 28 in kong pension a. Hiai san mun a kikhawm khawmte, tu leh la kikhawm khawm. A bikin, pension, bank lam a pat a pension nih bang ki om kha a suak a. Himahleh kon chi dia, pension toh kisai. Pathian nasepna leh pension chih kha ka omsak sawm kei a, ken a dam sung a sep di hi mai chi ahi a. Amah pang a leh ka lungsim a om ahi a. Huai hi, hihtheih dan tawk hiai san a Imphal ahihleh Bible School ah, ahihkeileh congregation ah, ahihkeileh Lamka Angels Place ah, hun hong pai zel dia leng, pai tou zel na, naute kiang leh ka gen tam pen chu, innkuan a thugen bangin kon gen dia, congregation a bekhawm hihna ah. Top priority chi uh sapte'n a English ah. Top priority kha Pathian i piak dia hi. A nuam ahiam a, a haksa ahiam a, i kipak ahiam a, i dah ahiam a. Hiai hi mangngilh lou di. Huai a masa pen di kha i masaksak lou chia, thil kha nawngkai vek ahi. Huaiziak a masa pen di chu Pathian hi. Pathian hi chihna a saptuam. Huai hihna i nasepna toh kiton in a, awlmohna a tuamtuam om thei. Tun a bank lam a sepna ki awl hi tawk leh leng, tua kon chih bangin Pathian nasepna kha awl kisawm lou himhim. Lamka hoh leng leng Pathian nasep hun tam zaw. Kal lak ah social ah leh Siamsin Pawlpi vai ah kihelkhakna nei chi tawk leh leng, huai kha tuni a kon gen un chu ka priority hilou ahi chih kha, a thak in a ka gen lang ut a. Tamtakte'n priority bangin a ngaihtuahna khong na neihsak maithei uh, polam a kipat bangin leng. Kei priority chu Pathian nasepna hi. Nekzonna toh kisai in i sep sungin bank a office kai hi mai. Leh nasepna ah priority kha Pathian nasepna. Tua leng huai kipe tou dia hi a. Huai ah hong kizalen zaw deuh, nekzonna lam a hong pension ta a kihihna, bang hiam chia Pathian in pha sak leh, singtang lam a congregation om khaknate bang, ahihkeileh vaigam a congregation om khaknate bang, hithei hileh chu veh mah leh ki ut ei ve a diktak in tun a. Hileh huai pen i lohching thei, hih lohching ni om diam, om kei diam, ka gen thei nai kei. Sum leh pai ki involve di ahi a. Huaiziak a ngaihtuahna bel a om a. Huai hi a biktakin tua ISP student te hi na, a semtu teaching staff te hitaleh, non theihpih di ua ka deih chu, singtang lam a saptuamte ve a zin hun bel hong om maithei. A nou toh kithuah zin hun bel om maithei. Ya, a gamla zaw a, vai gam a, Delhi lam a, ahihkeileh mun tuamtuam a hoh hun leh om maithei. Kei kia ka hoh hun leh om maithei. A ziak chu sum ki involve di ahihman. Leh huaite tengteng kha i Pathian nasepna toh kisai a maban a pai tou zel dia. Tuni a saptuam i biakkhawmpihte toh, hiai ka lawinu toh an nekkhawmna nei ni chia kon sawm uh hi, a an ne mai kia hilou in a, ankuang kikhopna nei a, tua i hun zat uh kha. Huai hun a ken a, a biktakin tua kon gente khawng ka gen nop om, member te kiang zaksak nop om ahihman a kha, i multipurpose a pension loan la hi ngal mai. Mi kuate hiam mi bang a, zapi huap a, insak inkhang hiam, khoveng, i community a, i lawi i pai hiam, samkhawm a, hileh thil hoihtak ahi. Leh huai lampang kha, tung a pang ka lungsim a omlou khollou. Tua leh chu hilou di chih leh kigen theilou maw. Hileh huai kha ka lungsim a om masa pen lou. Hichia inkuan vai deuh mai, congregation biakkhawmpihte toh i kha, huai kha thupi ka sa ken a. Huai kha kon sawm dan uh ahi. Tu zing a thugenna leh thumapi a kon gen a, a Pa Muante man di hun kha ki en ut ahi a, ziak chu mi tawm lua ahihman in a, chia, ki uap tuah a i om theih di hun bangchik hun i te aw chih kha ki en a, tuni a program i chih zat theih hi kipahhuai ka sa mahmah a, a lim a hiam a lim kei hiam, a huante'n a lim thei pen dia huan uh bel hi peuhmah, a nu vung lawi maw. In a, huai chiang antui huante, den in a nu non gen a, Luni bang leh antui lim penpen thei dia a huan ahi chih ahi a. Huai ban ah, i rawn ban a chi maw. I rawn ban kha a u vung. Amah hi sathu meh bawl siam ahi a. I rawn ban bang leh lim a lim. Maw. Huai kha i ne dia. Huai ma a tua i gente maban pai tou zel dia. Pathian nasepna hi kuapeuhmah in i theih tan a om a mi. Ei, i theihna kha limited hi'n chin. I theihna ban chu kuaman Pathian in hon phut lou din ka koih mai a. I theihna tantan a vel a tam thei pen sem dia hon deih ahi a. Huai hi i sep theih sung, i sep ngap hun sung na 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 a chu, i kum a tawm hiam, a tam hiam, Christian te'n a numei leng pan theihna nei, Pathian nasepna. Huai kha i hih dia hi. I mohpuak ahi, leitung i dam sung a. Kuaman hon sawl kei leh leng, mihingte a gen di, a sa di om kei leh suangnoute kikou di hi. Chih hi maimai chiang a, suangnoute lawmlawm tel kikou sang a chu, mihing dam lai i hih ngal a bel, en a huai kha i hih ding ahi, chih hi tuni'n ka hon gen ut a. Huaiziakin a, hun i neih lai a, a tam thei pen i sep leh, ei kipak ki hi mai, mihing kha a taktak a. Eima sep khiak leh, eima a pat a pawt a i hih khiak, kan a kipahna omlou ahih dan practical a ka theih khat kon gen zenzen di. Mualnuam a om lai in a, ka u Mung a tun a si ta, Mawi a pa kha. Amah furniture bawl siam hi'n chin. Mualnuam bang a inn tampi hong bawl, furniture, almirah, tutna, sap, chair, hileh pang, hileh pawl, kou a di leng bawlsak. Huai kha, ka en vengveng a chair a bawl, ken leh chair bawl di chi, kei kipan ta. Teh zel. Singat na at zel, singat kinei hi ve. A khuak dan in, khuak in hi in, tut theihna chu bawl. Ama bawl toh leh kikhe mahmah. A hoih dan kha kikhe mahmah nai chin. Huai ka experience mahmah chu. Kei bawl pen a tuh hun mawk kei chu. Tut theihna bawl kei chu maw. Enton vengveng a kibawl in. Ama bawl bel pha dek suai lou in. Chia et chiang a kha kithei mahmah. A kibat lou dan. Hileh huai a ei khut suak a tut a, ei khut suak pen kipak ta hi ve aw. Mihing in kha. Huai ei sepkhiak a i kipak tuk a, huai midang sepkhiak sa kipahna kha kibang lou ai chih kon gen nopna hi a. Mistri di a piang kha chu ka hih mel kei khop mai a. A huai nung kha ka bawl ngam nawn kei a. Hoihlou luai chia. Maw, kei bawl kha. Leh sawtpi a kizang a. A kip a kip bel kip e sik dal kila kikil maimai chia. Kip bel kip hoih lou tel in. I sawi het lou in chia. Bang a, a kisuktuahna te khong kha, kikhuak a, kihih a, kikilh sa mai chiang a kha. Sawtpi kizang in. Huai kha ken pak ta kei ve. Kei khut suak ahih ziak ana hi a. Huchibang deuh in a, mihingte'n a i sep tam leh ei kipak ding hi. Chi practical experience ka neih tam lou chik ka hon share hi hen la. Sepna lam vai a, hi e. Kum 38 leh kha 5 leh ni 17 kisem ahi a. Lungsim khat a zing thoh di kuan khangloh chiang in a lungsim khat a chu office kai di lam lungsim hong om sim bang a hong om in i ngaihtuah chia, kichi zel maw. Chia kha ki om ei ve. Khen den chia hamhaih kha sim in office peuh kai di dan kou va kikuan kha maimah diam a chu kithei nailou. Suti li bang ken koih ngei mang lou. Sut kon gen den e nuihzat huai. Huai a MG Avenue a ka kai lai in a suti ni in thum ka theihkhelh kei leh thum vei, tawm pen a thum vei kha ka va kuan kha a. Chin kik. Pauna bazar ah leh khat vei ka kuan kha man a, suti ni in a, suti na hi dan hi ve leh chih phet a min kipai kik vengveng hi ve. A pa muan a huchi ngei diam a. Ken suti list koih khol lou in, ngaihsak lou kha. Suti lou di sa in office bang kikuan mawk dan hi a. Chia kha, huchibang kha, kei kia di ka kisak leh midang bang leh a lem leh. Huchi dan ahi kha bang la hiam ana om kha te ua. Kei kia ka hi kei na ve ka chia. Leh sepna i gen ut chu i lungsim a kha i sepna i nek zonna i chiang a huai om ana hi dan hi a. Tuni'n a Pathian nasepna toh kisai ni nai chih bang in a i emphasize ut chu i sep theih lam chiat, i theihna lam chiat a i hih ding. Bang hiam bawl theih sep theih i van neih tam lua kei leh i mangngilh louh dia ka hon hasot ut chu. A pa muan chih lou kei kha upa pen, kei diam a nu niang toh bang ka chi bawl ka chi sim a. Bangchi kum a piang e diam a. Ken chu bang e. U zaw dia chu ka sim kei huai mah. U leh chi ut khol lou, kipasal sak in mah. Ai, a upa lam hihna, tate hih lau hilh kei ve, na vek un, a dangte kha. Huai chu bang ahia chih leh, biakin lampi kha chik man a mangngilh lou di uh. Koi mun peuh a om leu te leh, hiai poimoh ahi, ngai poimoh ka hi. Tuna ka sermon a leh kon gen kha zel. Biakin lampi na mangngilh ni, ni mangthang di ne. Mangthang di, kei leh kigen te leh. Ka mangngilh di lau ka hi. Mangngilh chiam zia chu, ka zuih louh kha di lau ka hi. Kikhawm lou ka om mawngmawng lou di hi. Kikhop ni a hong tun a, a hun a hong tun chiang. Ka zin leh leng, ka chi sek a. Kikhop theihna koi a om diam chi ka ngaihtuahna om masa Pathian ni. Ka tam hang na om ngeingei leh. Huai kha, i mangngilh lou di kuan. Koi mun peuh a om in, singtang a om in, phaizang a om in, vai gam a om leh leh. No, Sap gam a om in, a Kawl gam a om leh leh. Hiai kha, mangngilh lou ding na kon deihsak a, a ziak chu, Pathian in hi, hichia hon um kimvel tu zing a i gen bangin. Hon um kimvel ahi maimah chiang na. Hon mu pai lel lou mahmah hi. Huaiziakin huai hi, hiai hun lemtang a lai na, congregation te kha, a midang tel lou a hi di ka chihna bang leng, hiai kong gen ut kawm a kha kihasuan tuah di chih lungsim a nei a kha, hon kisawm leh ahi a, a taktak a gen in a, an nek pen thu khat hi leh maw, ankuang leh um khawm di. Pathian nasepna kha thei tan in a, pan i la chiat ding a, tua lak tou i tou sa bang in a, van a leh hat zaw sem, hoih zaw sem a i sep theihna di lampi hi i khuat a i ngaihtuah di uh ahi chih kha ka hon gen ut a. Tuni'n ka hon chialnate uh, ka hon zotnate uh kha hon mang in a chin, i omkhawm liliai a, chia kithuah khawm bang kha kei kha mi vual ngaina ka hi a, ka neu a pat in. Mikhual bang ko kon om lai ka thei gige, ka thei gige chu khawmpi khat om in chin. Huai khawmpi a kha mikhual kha bangzah hiam kinei nuamsa ka kisa mai. Kei bel ka neu lai a, a ra har himhim kei chiang a mikhualte bang mai ngal pah in. Chia kha, kipomsak mawk dan kei a, kineu lai a chia. Amau leng pak tam chin hon pom uh maw. Chia mi kha ngai. Koi mun peuh om leng khanvual ngai. Mi toh kithuah nuamsa ka hi a. Huaiziakin chiamnuih bang leh ut, chiamnuih bawl bel siam lou khol ka hi leh leng, nuih theihna dia bang hiam kong gen a chia nuih a kithuah khawm, kipawl lim chih khawng kha ka ut zawng tak ahi a. A chiamnuih bawl aw leh a zahmoh thil hiam bang hiamte bel ngai theilou hi thei tuk zel. Chidan kha kei paidan leh ka mizia khat ahi a. Huaiziakin tuni'n i kithuah khawmnate uh hi manpha ka sa a, kipahhuai sa ka hi. Tuni kipahhuai a, hiai mun a bekhawmte, i vek in a, kou innkuan in i bik dia tawm deuh a kon chial, kon kichial, ka pa pension na lawm thei dia, i vek a, i tel khawm theih man in a masa in a dia Pa Pathian ka kipahthu ka gen masa hi hen lan. Tuni na hi, kum 38 val ka pa nasepna a neih a hon zang zou thei a, a tawp tanpha chidam tak a hon zang zou in a leh tu leh ta, a neihte bang dam siausiau a om in a, sia ka omna ua leng Pathian kiang kipahthu ka gen hi hen lan. Ban ah, ka pa na kum 38 a sep hun sung a kou unau kon chi bik ding a, a ding a, a hon kankuana leh a hon khotuahnate leh tha leh zung, sum leh pai, ka laisinnate uh ahihkeileh ka thil hih khempeuhte uh a hon ngaihtuahna leh tha leh zung a sennate tungah, kipak petmah in a ka unau vek ua sik leh tang in a tam, kipahthu kon gen hi hen lan. Amah tungah mailam a leng Pathian in a damsawtnate pia hen lan, innkuan khaikhawmtu leh u leh nau, saptuamte, a vei mahmah dungzui a, saptuam a ding bang, ahihkeileh innkuan a ding bang, na hon sep tou theih zel ding in a damsawtna Pathian in pia hen lan, tua damsawtnate nei thei ding in a, kei leh ka zi leh ta ban ah ka naute vek ka vek ua, ka thumna lau ahi chih kha kon gen a, a tawpna pen ding in a, ankuang i vek in a i um siausiau ding a, i chia i paikhawm chiana kon bawl uh i chi ding a pen kha na hon aw a, non pai siausiau ziak un a, ken a thakthak in a, kipahthu kon gen, ka kipak e. Thumna, ankuang datna thumna nei dia si ka hi a, hileh huai mai neu chik kei leh kong pau zik dia. Inntek pa Pa Sanga hi a felna beng lamte kha hun kinei mahmah lou, social a leh kitel theilou, mi nop ni dah ni na tan a leh hoihtak kihel theilou. Hi napi a Pa Sanga chu a kal laklak a kha social thil a, association thil a, bang thil hiam a kha va tel man nak a fel hi kei leh huai kha hi theilou ahi. Kei bang chu chi dan hi theilou. Office dak 8 hong gin leh i lungsim ah kha office kai kuan di mai. Office a kha bangtan tut di chi omlou. Dak 6, dak 7, dak 8 a i pai hun bang leh om. Chia kha kum hiai tan, kei kha nikum masa 20 a na pension ka hi a, amah tukum ahi a, kum nih dan kihel dan in a om ka hi ua. Huaiziakin a, a mi fel pen mah hi chih hi tuni in a i lak uah kon puang thak di a. Huai banah pension i chih kha kum government a dia na kum hiai tan 37, 38 khong sem zou in hat lai. In tua huai a tha na teng hon zang zou ta, ta leng a maban kha, amah kha, den a i gen mah mi fel ahi toh, a maban di kha, hoihtaka sep di kha hi. Det ta thi det le tin tin, hiai Bible School, Bungmual a Angel Les naupang chawmna bang om lai. Tua kha, benglam ngaihtuah nawn hetlou a nasep a maban, a Pathian nasepna i chi hiam a nasepna maban di kha, free taka concentrate thei ta di ahi a, huaiziakin ahi. Hiai tak hial lan, Bungmual lam, Angel Place lam hitaleh a maban hi a limchi mahmah, huaite kha, tua lungsim thoveng taka hon sem thei di ahihna ahi. Pathian in leng ompih hen lan, ompih zom zel hen lan, ompih bangin ompih zom zel hen lan, a maban kha tua sangin a nasat deuh in ahi. Pathian thu lamah, Pathian thugenna lam hileh bang lamah a chih leh Pathian kha makaih tou zel hen lan sawtpi hon dampih leh chih hi, i thumna uh hileh chih hi, tuni in a, tomchik in a, ka hon behlap ut a, ka hon gen ut ahi. Chih bangin ahi, tuni kipahna ankuang ahi a, eite, ei hiai a kikhawmkhawmte, Bible student te, kua kua hiam kha, kipahna ankuang ahi a, nuam i sa ua, huaiziakin a kipak takin ahi. Amau hon bawlte uh, ei tian, ei i vek ua nek di hon bawlte uh, kipak takin a ne in ahi. Ei gilvah chiat in a om leng chih hi. Tun, tai leh kichial ut uh ahi. Tam leh gen nawn kei di ua, gen di chi leh zaw leh gen di tampi om a, sepna lam toh kisai bang. Leh gen huai lam kha, gen sau hetlou in a tuni in ahi. Kipahna ankuang ne di hi ua, inntekte na hon chiamnate uh eite'n leng hoihtaka mang thei a om theih ziak un, ei a mipite leng nuam i sa ua, i kipak uhi. Thumna nei ni. Koute biak ka Pa uh Pathian hing leh siangthou damna hoih non pia a, ka niteng khosaknate uah, niteng lam suk lam tou ka zuihnate uah, sih theih man theihna, accident tuah theihna thil tampite lakah nangman non vengin ka mau non pui zel a, tuni in a hiai a inntek pa Pasang bang bank a a sepna, government a a sepna, kum 30 val a sep nungin, zan hal in a February tarik 28 in a sepna apat hong pension theihna damnate toh hoihtaka non koih ziakin na min a thakin a hon phat ua. Hiai a sepna ah hong pension leleng, hong ban di tampi om lai, hong bante bang nangman makaih tou zel a. Lungsim thovang thoveng zaw sem a sepna ban a sepnate, maban a koihte hi hon sem tou din nangman panpih vualzawl din hon ngetsak ahi. Chin tuni a hiai na vualzawlna an, kipahna an kou a mipite, hiai kikhawmkhawmte, unau tanau lainate, an ne khawm dawn chialnate bang ah leng ka Pa uh Pathian nuam ka sa ua, an khawm nek dite bang uh tuin a mansa in a om ta a, a nek dite uah nangman Hong ompih inla ka dam theihnate uh a kibang kei a, a hat deuh ka om ua, a hat lou deuh ka om ua. Huaiziakin a nangman hon ngaihsiam tou suk inla ka hon nek ua. Ka tan chiat ua, gilvah tak chiat a hon nei a, sumna lainate a nei lou a, hoihtaka damna leh hatnate kon neih theih zawk nang un, hiai kipahna ankuang innteekte'n a hon luite uh. Paupten nangman hon vualzawl sak a, hon ngaihsiam tou sak a, hon na makaihsak ding chi in, nangmah kianga kipahthu hon gen kawmin ka Toupa Jesu Khrist min a kiang kong thum ahi. Ready, ready. Smile, smile. Meh, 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 ye, aksa limchi mahmah e. Hello. Nau neite'n nau an di bawl pah mai. Hiai lam a bang nei leh an ngen maw hiaite. Sen son mai leh an tui khong. Hiai a meh tui a hawm lai tak uh hi. Limchi mahmah hi. Viente in kha tua kha. Meh tui mawl hawm. Oh, a nungak nu nih an ne ta e. Hello, hi. Hiai kha i ron bah. Hiaite meh tui mawl maw. Ngaihlun in ana thu lai tak ei chu. I ron bah chiamguten thak ahi a chi uh. Hiai kha chi leh malta. Malta keu. Hiai a samphok. Leh malta sum. Ha leng om ta e.